Obožavam auto taj što juri ko zmaj i na stazi ostaju iza njega svi. Hajde, Rory, najbrži si! Rory, auto taj! Rory, the number one star! Stiže na cilj prije od svih. Gledaj, Rory, evo i ostali! Hajde! Rory, auto taj! Rory, the number one star! Rory, the racing car! Jedna je stvar sigurna na autodromu Srebrna dolina. Tamo uvijek ima dovoljno uzbuđenja. A gdje ima uzbuđenja, tu ima i nezgoda. Pogotovo za kvrh, on se jednostavno uvijek razbije. O ne, opet kvrgo! O, to ti je već treća nezgoda ovaj tjedan. A još nisam popravio sva ulegnuća od jučerašnje nezgode. Prosti, majstore Niko. Baš sam jurio po stazi kad me odjednom udario veliki komad papira. Nisam vidio kud vozim. Sljedeće čega se sjećam je da me pluger vukao van iz zida s gumama. Vrga će biti dobro, zar ne, majstore Niko? Sad će opet na kotačev sekundi, Rory. Budi miran ti, Vrgo. Gdje je Mimi? Ne znam, otišla je negdje Škaklješ me, van. majstore Niko. Vrgo, možeš li biti miran? Što ti je samo jedno? Tu si, Rory. Trebam te da se utrkuješ sa mnom. Vježbam na mjerenje vremena. Da, idi, Rory, pokaži Maksu kako se vozi. Gazda Karburati dolazi vidjeti danas popodne kako vozite. Onda ću te odmah srediti. Mimi, stani! Bok Munjo, bok Krtek. Što vi radite ovdje? Pozivamo te da vidiš nešto nevjerojatno. Danas popodne, na polju farmera Eka. Najduži skok ću izvesti ja, Munja. Vidimo se tamo, Mimi. Munja, moram zbrisati. Mago, dođi vidjet leteću Munju. O, Rory, jesi li dobro? mislim da se ne mogu maknuti, Max. O ne, idem po majstora Niku. Pa, kako je bolesnik? Tu imaš priličnu ozljedu, dragi moj Rory. Ne sjećam se što se dogodilo. Vozio sam jako brzo. U sekundi će se vratiti na stazu. Čim stari čarobnjak majstor Niko stavi malo magije na tebe. Hej, vidi ovo, prava magija, jedna krafna. Sad je vidiš. Tako, mali moj Rory. Sad se samo trebaš odmoriti. Okej, majstore Niko. Hvala. Čvrsto kao kamen, Krtek. Ovo će biti dan kojeg će svi zauvijek pamtiti. Pogledajte me! O, dobra je. O, to je lako. To je kao da ja stojim na jednoj nozi. Gledaj. Jesi li siguran da je skok dobra ideja, Munjo? Naravno. Zašto bi uvijek netko drugi slavio na autodromu? Idi i sredi to do kraja, Krtek. Želim da svatko u Srebrnoj dolini zna za moj rekord u skoku. Rory, probudi se, sinko. Probudi se. Majstore Niko. Mislio sam da opet imam nesreću. Samo si ružno sanjao, to je sve. Ali što ako opet imam nesreću? Možda da se prestanem utrkivati. Mogu tebi pomagati u radionici. Sad ću ti nešto reći. Sjećam se kad sam ja bio mlad. Da, bio sam jako mlad.
i pao sam sa motorića. O, je li boljelo? Još pitaš? Jako je boljelo. I mislio sam da nikad više neću sjesti na motorić. Ali kad sam vidio društvo kako se vozi, mislio sam, ne, moram se vratiti. I što se dogodilo? Opet sam pao. Ali, malo po malo sam vratio samopouzdanje. Malo po malo. Uskoro sam bio najbrži klinac u gradu, sinko moj. Hura! Zdravo svima. Želi li netko doći i vidjeti Munjin rekord u skakanju danas popodne na polju farmera Eka? Skakanju? Što je to? Kakva šašava ideja! Vidi ti to! Što ti misliš o tome, Rory? Tako sam se ja razbio, majstore Niko. Što? Htio si napraviti rekord u skakanju? Ne, sad se sjećam. Jedan Munjin plakat je doletio na stazu i prekrio mi oči. Ja nisam vidio kuda vozim. Oj, a tako se sigurno i kvrga razbio. Vidi, majstore Niko, ovo sve sam upravo pokupila na stazi. Ako gazda karburati vidi stazu u neredu, eksplodirat će. Krtek, to je jako opasno da ostavljaš papire okolo po stazi. Meni je jako žao društvo. Ja nisam htio da se to dogodi. U redu je, Krtek. Samo ih u buduće stavi negdje na sigurno. Stavit ću u recikliranje. A ja mislim da je vrijeme da odem do letećeg Munje i malo porazgovaram s njim. Dolazi Heli s gazdom karburatijem. Samo gledaj kako jure! Ne vjerujem da tako brzo jurimo. Hej, neki od nas jure i brže. A sad moja super zvijezda, Max! Zašto da ne postane malo zanimljivije? Rory, utrkuj se s njim! Ja, ali ja... ne znam baš. Zapravo, gazda karburati, Rory je imao nesreću danas ujutro. Siguran sam da će Rory biti dobro. Trkači auti ne poznaju strah. Rory, možeš ti to. Malo po malo. Sjećaš se? Dobro. 1, 2, 3, 4, Što? 5. Ready! O, u čemu je problem? Zašto se Rory ne utrkuje? Možeš ti to, Rory! Sredi, dečko! Malo po malo, Rory. Malo po malo. Tako je, Rory sinko. Hajde! O, ti si moja zvijezda broj 1! Bacanje papira po stazi je jako opasno, Munjo. Oprosti, Maša, neću više nikad. Drago mi je da to čujem. Sad pokupi te papire prije nego ih gazda karburati vidi. Aj, hajde, Max! Nagazi, Rory! Hajde, sinko! O, to je bilo odlično! Bravo! Kakva utrka! Uspio sam! Ja sam zvijezda broj 1! Roryjev san o tome da jednog dana postane svjetski prvak u utrkama može se ostvariti, jer se Rory ponovno vratio na stazu. Danas, prijatelji moji, se stvara povijest! Misliš li da je to dobra ideja, Munjo? Ništa ne može poći krivo! Idemo sad! Kakav sam bio? Smiješan si, Munjo.